Leh awˬ chi teˇ hkui awˬ le, Maꞈhtehˍ 24 chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˇ leh g'a k'awꞈ henˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chaw awˬ yanˇ teˇ hkui, awˬ leh meuˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ teˇ hkui henˇ yuˬ leh awˬ, ka naˆ ehˉ, Maꞈhtehˍ 24 ka naˆ ehˉ 27 htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ Yeˍsuˆ yaˇ miˇ ma k'oˆ ve Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tawˆ la ve awˬ lawn aꞈ, oˇ ve aꞈ loꞈ e gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 24 ka naˆ ehˉ 27 htaꞈ, oˇ ve htaꞈ mvuhˇ htoꞈ te leh Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tawˆ la-oˬ k'oˆ ve chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ yuˬ hpaw leh, chi hk'e te tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ sheˍ ve yoˬ meh chi teˇ hkui le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ k'o, mvuhˇ tiˉ poꞈ-e chi awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ba la leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo gaˬ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ biˇ la-oˬ tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te k'oˆ maˍ ve k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma te biˇ la le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to yoˬ ceˇ. Yawˇ Yeˍsuˆ maˇ te biˇ a ve, Yeˍsuˆ awˬ ta te leh k'awꞈ laˬ ve, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te tawˆ la ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo ba la leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo oˇ gaˇ ve chaw, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ chiˇ veu leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'a gaˬ gaˬ e tuˬ ve hk'e k'oˆ a ve k'o, yawˇ chi awˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ k'o Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ yoˬ le. Hk'e k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ chiˇ veu laˇ leh chi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'a gaˬ gaˬ e tuˬ yoˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te hk'e te hpawˇ chiˇ veu leh Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo yaˇ miˇ ma k'oˆ ve Yeˍsuˆ hk'e le ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve naˆ hteˇ k'oˆ k'o yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ loˍ yawˇ yoˬ ceˇ Yeˍsuˆ, yawˇ tawˆ la-oˬ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve chaw tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ veu laˇ leh laˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ yoˬ k'oˆ ve k'oˆ ma. Yawˇ awˬ to chi awˬ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ hteˇ maˇ k'oˆ leh awˬ, teˇ hpawˇ k'awꞈ caw k'oˆ leh Yeˍsuˆ hpehꞈ ve hk'e le le k'oˆ gaˇ ve yawˇ awˬ to aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ a ve chi awˬ, yawˇ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ veu laˇ leh laˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, chaw yaˇ hk'e le ca hpehꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ veu laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ yoˬ ceˇ k'awꞈ laˬ tuˬ ve awˬ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yoˬ mehˍ laˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yawˇ hui awˬ moˍ te a ve le. Awˬ moˍ maˇ yawˇ hui chaw peh jaˇ-oˬ mehˍ, miˬguiˬ hk'oˆ laiˉ miˬ kaꞈ k'ai-oˬ ve mehˍ laˇ. Hk'e te leh chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ, Hehˆ paˍ g'aꞈ hpehꞈ leh mvuhˇ Aˍmeˍriˆkaˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw chehˇ a ve, hk'aˬ teˇ ti hk'aˬ teˇ kaꞈ chehˇ a ve awˬ meh maˇ k'oˆ tawˆ te leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ-oˬ ve ceˇ. Hk'e k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve yawˇ k'oˆ ve chi awˬ le, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo mvuhˇ tiˉ poꞈ ba gaˬ ve hk'e le k'ai ve k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma. Yawˇ awˬ to mvuhˇ tiˉ poꞈ hk'a shuˍ shuˍ te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te veu laˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chaw Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai-oˬ k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ kaꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ loˬ naˆ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ veu laˇ leh laˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ co-e htaˇ laˬ tuˬ ve k'oˆ ve chaw yawˇ yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ maˍ leh, chi ve awˬ yawˇ ve awˬ moˍ mehˍ ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ-oˬ. Chi Liꞈ hpu g'aw chehˇ a ve kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ liꞈ, yawˇ hui hk'a yawˇ Liꞈ hpu te tawˆ a ve mehˍ chi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ keu a laˇ meuˍ ve chi awˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ ve yawˇ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ lonˉ aꞈ kaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ nehˇ a ve mehˍ. Chi ve awˬ ha keu a ve hk'e le ve laꞈ ka ha te leh chi g'awˇ liˇ lehˬ hk'e le te leh awˬ chi ve Hehˆ paˍ liꞈ mehˆ chi ve keu a laˇ law k'o chi ve teˇ moˍ laˬ k'o haˆ hpawꞈ mehˍ e laˇ. Awˬ lawn chi aꞈ caˉ te leh ngaˬ hui awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma na mvuhˇ g'aw maˍ laˇ leh tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaˇ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ saˍ laꞈ feu laˇ taˍ ve chi ve Hehˆ paˍ ve liꞈ mehˆ lehˬ, 全能神教会 le, 全能神教会. Yaꞈ shawˉ htaˇ cawˬ ngaˬ hui ve Hehˆ paˍ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ le, chi teˇ moˍ chaw cuˇ yiˍ kaꞈ, cuˇ yiˍ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve awˬ yoˬ moˍ yoˬ mehˍ cuˇ yiˍ tiˉ k'o le, Hehˆ paˍ hkawˇ Kaˇlaˇ hkawˇ g'a hk'a dehꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ moˍ chi awˬ. Hk'e te leh yawˇ ve laꞈ ka ha shehˆ te leh coˇ ve ha pa hk'e le shehˆ te leh coˇ k'o meuꞈ keu shiˍ hk'e le teˇ maˬ te a ve le. Yawˇ chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve hk'e k'o, chi ve Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ htaꞈ g'aw leh a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Yawˇ awˬ lawn k'o yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ Kaˇlaˇ hpu ve leh hehˆ paˍ ve nyiˇ cehˬ te nehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Kaˇlaˇ hpu ve k'o, The Church of Almighty God k'oˆ a ve k'o ma. Coˇ k'o ngaˬ hui hehˆ paˍ hkawˇ te leh g'aw k'ai le chi ve yawˇ Kaˇlaˇ hkawˇ k'o The Church of Almighty God. Almighty k'oˆ ve chaw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve naˉ, God k'oˆ ve chaw G'uiˬsha le. Church k'oˆ ve chi ceuˇ caoˬ le. Ceuˇ caoˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve ceuˇ caoˬ k'oˆ ve k'o ma. Yawˇ hui kanˇ paˆ kanˇ paˆ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ yehˇ jaˇ mehˍ, yawˇ hui chi ve teˇ moˍ chi le. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve ceuˇ caoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e k'oˆ a leh yawˇ hui maˍ chehˇ ve mehˍ. Hk'e te leh yawˇ hui Liꞈ hpu kaꞈ te tawˆ a ve le. Ngaˬ hui ve Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu k'o, Liꞈ hpu k'oˆ a ve le. Liꞈ hpu yawˇ ve chi, the word appears in the flesh ce. Tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ laˇ leh mawˬ tcuh laˇ ve k'oˆ a ve laˇ. Tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'e le hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi, tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ hk'e le paw la ve, paw la leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ taˍ te ve laˇ leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve yaˇ miˇ ma oˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ hkawˇ, Yoˇhanˬ ve liꞈ hkawˇ, liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuh ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve, tawˇ hkawˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Hk'e k'o shu ve hkawˇ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, logos k'oˆ ve le, logos chi tawˇ hkawˇ, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ laˇ leh laˬ ve k'oˆ gaˇ ve chi, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ hk'e le paw la ve oˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'aˇ hk'e le te ve laˇ leh, yaˇ miˇ ma chi yawˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ a ve chi teˇ hkui chaw yaˇ hk'e le paw la leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a taˍ-oˬ, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ k'oˆ gaˇ ve chi, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te ve laˇ leh mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o mvuhˇ tiˉ poeꞈ, mvuhˇ tiˉ poeꞈ awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ tiˉ poeꞈ ba ve hk'e le mvuhˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'a geh kaꞈ ba gaˬ-e ve hk'e le k'ai ve naˉ. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ k'o shu g'aꞈ hpehꞈ a leh hpaw-e a ve k'oˆ ve, hpaw-e leh mvuhˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh awˬ g'aˇ g'aˇ chi mawˇ jeˬ g'aˇ hteꞈ piˇ, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ leh chaw ca tcuh ve k'oˆ ve yawˇ awˬ moˍ maˇ la tuˬ te ve, chi ve teˇ moˍ hk'a caweh hehˇ a mehˍ ngaˬ hui laˇ-oˬ yaˇ-oˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ kaꞈ yuˬ leh yehˇ ve k'oˆ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yehˇ jaˇ ve k'oˆ ve, hk'e k'o maˇ shiˍ paˍ k'o, paˍ k'ai la ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ ma oˇ ve aꞈ k'o maˇ hpeuꞈ maw maw-e te leh, tawˇ hkawˇ chaw yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh maˍ hk'aˆ cuˇ a leh, Liꞈ hpu chi aꞈ cuˇ a leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ maˍ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve ceuˇ caoˬ, G'uiˬsha ve awˬ moˍ k'oˆ a leh yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'oˆ ve, nawˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'o awˬ lawn chi maˇ baˬ laˇ leh, yawˇ ve awˬ hiˉ awˬ ha, yawˇ ve awˬ ha kaꞈ maˇ mawˬ k'o nawˬ kaꞈ paˍ k'ai la ve yoˬ. Hk'a shuˍ kaꞈ paˍ k'ai la ve yoˬ mehˍ ngaˬ hui laˇ-oˬ yaˇ-oˬ. Chi mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve mvuhˇ tiˉ poeꞈ k'oˆ loˬ naˉ, yaꞈ shu awˬ nyi ma teˇ g'aˇ k'oˆ k'ai hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi yaˇ miˇ ma chi ve yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve Yeˍsuˆ mehˍ laˇ. Chi ve ma yoˬ mehˍ, chi ve ma yoˬ mehˍ, chi ve ma yoˬ mehˍ hk'a dehꞈ nyi a taˍ le. Nawˬ g'a mawˬ tuˬ haˍ chi hk'e te maˇ hpeuꞈ maw laˇ k'o, chi ve yoˬ le. Yawˇ chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve suh hpui cuˉ kaꞈ cawˬ ve mehˍ laˇ. Chi teˇ hkui chaw saˍ laꞈ yuˬ tawˆ chehˇ sheˍ le. Hk'a awˬ mehˆ hk'a piˍ piˍ-e te leh cawˬ ve, chi ve yuˬ tawˆ chehˇ sheˍ a ciˉ g'a law shawˍ le. Chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve suh hpui cuˉ a, suh hpui cuˉ yawˇ hk'aˬ htaˆ paw ve hk'aˬ hk'e chehˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ a ve mehˍ le. Yaˇ miˇ ma chi ve teˇ g'aˇ ve awˬ meh cawˬ Yang Xiangbin meh ve laˇ, Yang Xiangbin. chi ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ meh te leh Hehˆ paˍ liꞈ g'a bvuhꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui aˬ laˬ hk'e 43 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ hehˉ-oˬ chi teˇ hkui le. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chi, yawˇ chi awˬ hpawˇ cawˬ jaw ve chaw g'a mawˬ ve chaw, yawˇ chi awˬ yaˇ cawˬ leh awˬ yaˇ chi awˬ suh ve k'o mawˬ k'oˆ ve, hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ baˬ-oˬ ve le. Hk'e te leh, chi ve awˬ moˍ chi teˇ moˍ hpehꞈ la tuˬ ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve naˉ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo tawˆ la tuˬ ve Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ chi awˬ yawˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve, tawˇ hkawˇ chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ veu laˇ leh laˬ ve k'oˆ gaˇ ve chaw yawˇ yoˬ ceˇ. Shu hkawˇ k'o incarnated k'oˆ ve, incarnated mehˆ k'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chaw incarnation k'oˆ ve, incarnation, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ pfuhˇ laˇ leh chaw hk'e le ca paw la ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te biˇ yaˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ca te biˇ la ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ maˍ ve k'oˆ ma. Chi ve teˇ moˍ chi leh yawˇ hui ca maˍ la htaˇ k'o, yawˇ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te piˇ k'o chaw htaꞈ kaꞈ dawˆ la ve mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ yawˇ hui teˇ moˍ bon ca toˇ maˍ e leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mehˆ dawˇ nuˆ k'oˆ ve awˬ hkawnˍ mvuhˇ hawˉ shehˍ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ ca maˍ e leh yaˇ miˇ ma oˇ ve maˇ na piˇ ceˇ. Maˇ na piˇ k'o nawˬ ve chi ve shu tcuh, nawˬ ve shu tcuh awˬ hk'aw shu tcuh ve naˍ baꞈ pehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Shu tcuh naˍ baꞈ maˇ piˇ a leh yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ neˇ geh a ve k'oˆ leh yaˇ miˇ ma oˇ ve htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve le. A duˬ taˍ te leh oˇ hkawnˍ mvuhˇ hawˉ shehˍ dawˆ pehˍ leh yawˇ ve awˬ moˍ awˇ g'aˇ htaꞈ hpeh g'a ve leh hehˆ paˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve oˇ shu htaꞈ dawˆ pehˍ paˍ te leh yawˇ geh k'ai ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hehˆ paˍ chi teˇ hkui dawˆ pehˍ peuˬ. Hehˆ paˍ jawˇmawˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ peuˬ leh hehˆ paˍ yawˇ hui htaꞈ fawˆ mehˍ piˇ ve htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve, mawꞈ k'aw hk'aw iˉ kaˆ cawˬ keu piˇ ve hehˆ paˍ fawˆ mehˍ ve jaˇ caꞈ, hehˆ paˍ fawˆ mehˍ ve jaˇ jaˇ mehˍ. Awˬ ha chi teˇ maˬ cawˬ yawˇ hui bon ca maˍ maˍ e leh yawˇ hui ve hkawˇ htaꞈ maˇ na piˇ leh, chi hkawnˍ mvuhˇ hawˉ shehˍ ma yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ oˇ ve yawˇ hui iˉ cuˇ taˍ lonˉ te leh dawˆ pehˍ piˇ ve hkawnˍ mvuhˇ hawˉ shehˍ aꞈ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ hehˆ paˍ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ g'a leh, awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ chi teˇ hkui hehˆ paˍ bawˆ baˬ peuˬ mehˍ le. Hehˆ paˍ suhˉ taˆ cheꞈ leh bawˆ baˬ peuˬ le awˇ g'aˇ awˇ g'aˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve ceˇ caꞈ k'oˆ ve chi hehˆ paˍ maꞈ yaˇ loꞈ e leh loˍ hpehꞈ ve, htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve, shu fawˆ mehˍ piˇ ve k'oˆ leh jaˇ daꞈ caꞈ ve yoˬ mehˍ, jaˇ daꞈ caꞈ. Hk'e te leh chi ve awˬ g'uˇ teꞈ shehˍ ma mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve Yeˍsuˆ yaˇ miˇ ma chi mvuhˇ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaw e ve k'oˆ ve, chi maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chi teˇ moˍ yoˬ mehˍ. Co ve a poꞈ shiˉ shiˉ lehˬ veuꞈ a ve teˇ hpaˍ le, hehˆ paˍ jawˇmawˇ hpehꞈ g'a ve leh, htawnˍ hk'aw yuˬ keu teˇ g'aˇ k'o htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve, awˇ g'aˇ k'o hehˆ paˍ suhˉ taˆ cheꞈ leh yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ suhˍ piˇ-oˬ ve mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Chi ve yoˬ mehˍ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ hui hehˆ paˍ chaw g'a kaꞈ tawˍ daꞈ ve yawˇ hui maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'e te maˍ tawˆ la ve pa taw le, hehˆ paˍ yawˇ hui htaꞈ hpehꞈ leh chi hk'e te piˇ ve mehˍ. Kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ moˍ maˇ hteˇ k'o k'o le, kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ moˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui shu htaꞈ ca maˍ puiˉ jaˇ mehˍ, ca g'awˬ puiˉ jaˇ mehˍ, hpu shiˍ aꞈ kaꞈ yehˇ ve, cuˇ yiˍ aꞈ kaꞈ yehˇ ve, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te leh yawˇ hui geh lo geh g'a tuˬ ve te puiˉ jaˇ ve mehˍ. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ le, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chi ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve yaˇ miˇ ma Yeˍsuˆ peuˬ k'o, awˬ hawˉ lo awˬ hoˉ awˇ g'aˇ cawˬ ve le. Yaˇ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ le. Yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw yawˇ hui yehˇ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Yehˇ jaˇ k'o yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yuˬ maˍ puiˉ jaˇ k'o yaˇ miˇ a yiˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi ve, nawˬ hui maˇ shiˍ k'o yaˇ miˇ a yiˇ yuˬ laˇ dawˬ k'o lawˬ k'o paˍ k'ai la ve k'oˆ ve. Peuˬ leh yawˇ hui ve maˍ hk'aˇ chi awˬ le, Liꞈ hpu chi awˬ, Liꞈ hpu chi aꞈ taˇ yehˇ loˬ ceˇ. Liꞈ hpu chi aꞈ taˇ yehˇ leh, yawˇ hui The Almighty God k'oˆ ve yawˇ hui behˬ ve chaw, The Almighty God Liꞈ hpu aꞈ yehˇ ceˇ. The Almighty God k'oˆ ve chaw, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu aꞈ yehˇ ceˇ. Hk'e te leh chi yawˇ hui te tawˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ k'uˉ nyi ve chi aꞈ ceh yehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu aꞈ maˇ yehˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu chi awˬ chiˇ awˬ yaˇ maˇ miˬ-oˬ ceˇ, peuˬ aˉ-oˬ ve ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ceˇ, yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve aˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ceˇ, yawˇ ve Liꞈ hpu chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ awˬ co awˬ haˉ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve hpeuꞈ maw piˇ ve chi hk'e htaꞈ kaˇ caˇ te tuˬ ve G'uiˬsha peu laˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ yehˇ leh te k'oˆ k'aꞈ ve, hk'e k'o yawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ kuˬ ve mehˍ. Yawˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ yehˇ ve, hk'e k'o yawˇ yehˇ ve chaw tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ hk'e Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui awˬ k'awꞈ yehˇ sheˍ ve mehˍ. Hk'e te leh Yeˍsuˆ chi ve htaꞈ caꞈ maˇ k'oˆ gaˬ k'oˆ ve, yawˇ hui maˇ k'oˆ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ chi ve awˬ paw la-oˬ leh oˇ yaˇ miˇ ma hpehꞈ la-oˬ ve leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw ve ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve Yeˍsuˆ chi htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ ve k'oˆ ve, hk'e chi yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ maˇ hpeuꞈ maw leh faˇ ve hk'e le te leh, Awˬ ha hpu leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha leh tawˇ hkawˇ k'oˆ ve leh chi Liꞈ hpu awˬ suhˉ chi ve htaꞈ yonˍ leh te k'oˆ k'aoˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, awˬ ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi nyi yawˇ hui Liꞈ hpu g'aw ve kaꞈ daꞈ jaˇ maˇ heˆ leh, Liꞈ hpu kaꞈ maˍ daꞈ puiˉ jaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ga daꞈ puiˉ ve, bon lawˬ ve kaꞈ hawˬ leh kaꞈ k'awꞈ lawˬ ve te ve le. Teˇ ceuˬ le le chi awˬ htaiˍ kaꞈ mvuh ve cuˇ yiˍ kaꞈ mvuh ve k'oˆ ve, chi ve shu tcuh yehˇ hpawˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ ve k'oˆ ve, social media k'oˆ ve, social media k'oˆ ve chi ve internet awˬ hk'aw lo te keu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ ve te keu puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve, chaw chi teˇ moˍ chi ve miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ k'ai-oˬ ve k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu yonˍ chehˇ leh yawˇ ve awˬ moˍ maˇ la jaˇ-oˬ ve k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, maˇ la jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ loꞈ la-oˬ ve k'oˆ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ paˍ chaw cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chi ve ngaˬ hui bon yaˇ hpawˇ ve awˬ moˍ lonˉ chi awˬ, yaˇ miˇ ma chi teˇ hpaˍ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve Yeˍsuˆ awˬ moˍ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ ve shaˍ tiꞈ piˇ-a ve liꞈ kaꞈ te tawˆ taˍ ve mehˍ. Yawˇ hui maˬ hk'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'oˆ k'aoˍ ve mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te yonˍ leh awˬ, hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui maˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ga laˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve maˍ hkawˇ htaꞈ naꞈ ce aˉ hk'aw hk'a geh kaꞈ laˬ leh, te la ve ce aˉ hk'aw tiˉ taˆ te ve le, teˇ yehˬ teˇ yehˬ chi hk'e teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca k'ai toˇ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpawˇ ve chaw nyiˇ hinˉ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ ce, awˬ tehˬ awˬ na maˍ ve htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve ce, awˬ tehˬ awˬ na maˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ yawˇ hui maˍ chehˇ ve yoˬ ce. Yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve awˬ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve liꞈ vaꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ yonˍ ce, oˇ ve chaw chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ k'aoˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na tawˇ hkawˇ yawˇ ve, yawˇ hui maˍ chehˇ ve liꞈ hpu chi ve yoˬ, chi ve htaꞈ yonˍ k'oˆ k'aoˍ ve k'oˆ puiˉ jaˇ mehˍ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'oˆ k'aoˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ yonˍ k'oˆ ve mehˍ laˇ, tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ k'oˆ leh awˬ, chaw yaˇ chi hk'e te ca beˬ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Chi htaꞈ pa taw Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ yawˇ hui awˬ moˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi ve laꞈ ka ha te leh chi hk'e te awˬ maiˉ chi htaꞈ mawˬ k'o, tawˇ kaꞈ taˇ yaw a loˍ le haˆ hpeuꞈ mehˍ. Chi ve yoˬ mehˍ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw yaˇ miˇ ma awˬ chi ve yoˬ mehˍ. Eˬ laˇ, nawˬ awˬ sheˍ hpfuhˇ cuˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha keu a ve nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ nyi nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ le, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve nyehˬ le awˬ htaiˍ mvuh ve k'oˆ ve chi ve le, maˇ shiˍ k'o paˍ k'ai la ve mehˍ. Saˍ laꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le, yawˇ hui geh lo paˍ k'ai nga ve teˇ maˬ chi awˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo Yeˍsuˆ ma oˇ ve chi awˬ, yawˇ hui Yeˍsuˆ ma awˬ to maˍ toˇ ve maˇ heˆ leh, yawˇ awˬ hoˉ ve chaw htaꞈ hpehˇ peuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ leh maˍ tcuh leh awˬ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tawˆ la-oˬ, oˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ yuˬ lo, miˬguiˬ chi ve awˬ nyi awˬ haˉ chaw awˬ leh meuˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, kanˉ chi ve htaꞈ ca te biˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te k'oˆ maˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi htaꞈ kuˬ teh leh awˬ juˆ maˍ leh, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi ve htaꞈ kuˬ teh leh juˆ maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ ve pa taw, oˇ liꞈ hkawˇ k'a ve bon maˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ yehˇ leh ga piˇ ve awˬ ceˬ chi teˇ hpaˍ ceh nyi law k'o, paˇ k'ai la ve k'o, yaˇ ma paˇ k'ai la ve shu geh paˍ k'ai la ve le. Laiˉ miˬ kaꞈ paˍ k'ai jaˇ-oˬ ve mehˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ paˍ k'ai jaˇ-oˬ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ, Yeˍsuˆ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ hpfuhˇ laˇ leh chaw yaˇ hk'e le k'awꞈ paw keuˆ la-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, oˇ ve mawˬ yaˇ miˇ ma k'oˆ gaˇ ve naˉ le le. Hk'e k'o awˬ moˍ chi ve awˬ hehˆ paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Laiˉ miˬ laiˉ chaw ceuˬ kaꞈ paˇ k'ai jaˇ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ hui nyi nyi yawˇ hui liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ htehꞈ maˇ mvuh laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ neˇ awˬ chi hk'e cawˬ cawˬ te maˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ nyi nyi, yaˇ miˇ ma oˇ ve mawˬ a leh maˍ laˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, yawˇ hui awˬ moˍ ve maˍ hk'aˇ ceh nyi leh yawˇ hui te hk'aˇ yawˇ hui ga laˇ hk'aˇ k'o, paˍ k'ai la ve k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ e laˇ. Tawˆ la tuˬ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ heh chaweh tawˆ la tuˬ ve mehˍ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ chi, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ chi, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ leh ngaˬ, k'o nawˬ leh ngaˬ chi, maˇ heˆ heˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui cuˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'o, awˬ g'aˇ kaꞈ tawˆ cawˇ k'o tawˆ, teꞈ la nawˇ la yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve e laˇ. G'aˇ hteꞈ hkui tcuhˉ k'o nuˇ a ve k'o heh la piˇ-oˆ. Laꞈ sheh teˇ hpaˍ deu-e hpehꞈ ve kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo nawˬ leh ngaˬ yonˍ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ ve beˬ ve lawˇ ve chi hk'e te tawˆ la tuˬ ve a pa taw, ngaˬ hui awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ a k'oˆ ve e laˇ. Awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ a mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon hkawˇ na ve, Liꞈ hpu henˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ sheˍ k'oˆ ve e laˇ. Yaˇ miˇ ma chi awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve, chi mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehꞈ ve hk'e le naˉ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehꞈ ve hk'e le ve, yaˇ miˇ ma yoˬ le chi ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ, Chinese Lady Jesus ce. Hehˆ paˍ ve yaˇ miˇ Yeˍsuˆ k'oˆ a ve mehˍ. Hehˆ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ ce. Chinese Lady Jesus, Chinese k'oˆ ve chaw hehˆ paˍ, Lady k'oˆ ve chaw yaˇ miˇ ma, Jesus k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ a k'o, hehˆ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ve yoˬ mehˍ. India Church raises alarm. Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ miˬ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ e chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ miˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ chi a pa taw, g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ leh yawˇ hui g'aˇ hteꞈ beuˆ loꞈ e chehˇ leh awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ ca shawˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ kaꞈ hk'e k'o Kaoˍliˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ, laiˉ miˬ laiˉ miˬ gaˬ-oˬ, laiˉ miˬ gaˬ-oˬ. Chi ve yoˬ, nawˇ la chehˇ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le shiˍ-oꞈ mehˍ. Nawˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ leh nawˬ hui maˇ shiˍ-a k'o, shu hk'a shuˍ paˍ k'ai la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ aꞈ yoˬ, Awˬ ha hpu aꞈ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hk'a shuˍ laꞈ k'oˆ la k'o, yawˇ gaˬ la k'o k'o, nawˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ naꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ law ve maˇ heˆ laˇ. Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇ miˬ Naˍgaˍlehˍ k'oˆ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ e leh yawˇ hui beˬ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Eˬ laˇ, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hk'aw loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ-oˬ ceˇ nawˬ nyi nyi. Yeˍsuˆ k'oˆ a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la-oˬ ve k'oˆ ve eˬ laˇ. Nawˬ nyi nyi le, ngaˬ nehˉ oˇ htaˇ maˇ shiˍ shiˍ htaˇ liꞈ hkawˇ chi daꞈ jaˇ law tawˇ ve k'o teˇ pawˆ htaˇ le, daꞈ jaˇ law tawˇ a ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi ve chi maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ hpawˇ lo, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve mvuhˇ htehˆ Yeˍsuˆ yaˇ miˇ, yaˇ miˇ Yeˍsuˆ law le. Yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve awˬ lawn lonˉ ma chaw tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh laˬ-oˬ ceˇ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ lo te toˇ chehˇ leh maˍ chehˇ-oˬ chi, Liꞈ hpu piˇ a laˇ ve chi ve yoˬ ceˇ, yawˇ hui ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, chi ve hkawˇ htaꞈ na leh yoˬ loˬ nawˬ G'uiˬsha shiˉ jeˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. k'oˆ maˍ chehˇ ve mehˍ ve laˇ. Lehˬ, a viˉ shaˍ laꞈ g'a maˍ chehˇ ve keu la ve awˬ hk'aˇ ehˉ te Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ yaˇ miˇ ma hk'e le maˇ paw la, yaˇ miˇ ma hk'e le maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ teˇ pawehˇ ceh tiˉ paw la ve, teˇ pawehˇ ceh tiˉ chaw hpehꞈ la leh, teˇ co-e ma kaꞈ teˇ pawehˇ ceh tiˉ kanˉ te piˇ leh, laꞈ kaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a suhˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ leh, mvuhˇ naw ma lo Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh paˉ lo mui taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ leh ngaˬ htaꞈ ca k'awꞈ chiˇ taˆ la tuˬ ve htaꞈ kanˉ hk'a gu chehˇ ve naˉ, nawˬ leh ngaˬ k'o G'uiˬsha kanˉ te leh g'a law-a ve yoˬ. Teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo beˬ shehˍ hpaˇ, beˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ nawˬ hui geh laˬ law k'o, awˬ moˍ teˇ hpaˍ ca la k'o, chi saˍ laꞈ hk'a maˍ laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ le, chi awˬ maiˉ teˇ g'aw yuˬ teh-a taˍ leh nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te chehˇ-a taˍ le. Chi hk'e yoˬ mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve yaˇ miˇ ma chi ve awˬ paˇ lo taˇ paˍ k'ai mehˍ. Chinese Lady Jesus, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Hehˆ paˍ Yeˍsuˆ yaˇ miˇ maˇ heˆ k'o, yaˇ miˇ Yeˍsuˆ hk'a suhˍ lo maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve Yeˍsuˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiˍ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hkawˇ chi hkawˇ dawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, A pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ, sheh k'ai piˇ-oˆ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ. Beˬ shehˍ hpaˇ beˬ shehˍ ma ve awˬ hk'aˇ lo maˇ g'a paˍ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te leh hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa G'uiˬsha. A menˬ.